POV, dessiner un avion c'est pas la France de Macron. Reste jusqu'à la fin mon pain. Tu devrais aussi regarder les autres tutos. Il y a un peu de matos, mouais. Étape 1 tu connais. Étape 2 tu connais aussi. Étape 3 qui est un tigre. Étape 4 qui est le sang. Étape 5. C'est presque fini. Toute ressemblance avec le Rafale est fortuite.